Kaypiñam ñuqaykuqa kachkaniku musuqmanta kusisqam kachkaninku imaynanpi uyarichaykuychik. Qayna punchawkunam Huancavelicapi Antacalla llaqtapi, Churacampo provinciapi hatun huñunakuy qispirparin. Chaypim llallinakuy karqa ayni minka llamkaykunapi. Chaypim karqaku 180 qullanerukuna, Qusqumanta, Ancashmanta, Ayacucho llaqtakunamanta, nismanachu, Huancavelicamanta. Paykunam ñawpa yachayninkuta hawaykachinku llaqta runakunaman, hinallataq turistakunamanpas. Hawakuyllapaqñam herramientakunapas achka karqaku. Chaymanta astawan yachanapaqmi kaypiña kachkan wawqinchik Rafael Meneses, paymi umanchan huk munay kuyay huñunakuyta, Akkiq Pacha sutiyuqta. Imaynallata kachkanki wawqi Rafael? Allinllam kachkani. Chayna kaptinqa rimaykusunya. Imaynataq karqa kay hatun huñunakuy llaqtaykipi? Kay hatun huñunakuypaqmi nakuna llaqtakunamanta hamuspayku ayni minkata riki tiyarachiniku. Chaymi kayman riki riraku achka runakuna nawan wanaswan wiriwan llamkaq. Achayta willachaykuway, imataq wanasri? Ima ruwanapaqtaq chayri? Wanasqa na ima sutin puntamantaraq wanas, wanas Hayna herramientaraq. Hayna ñawpa herramientaraqmi chay wanasqa. Nañataqmi chakitakllañataqmi wak hermanonchik cusqueñokunapa chay paykunam ninku chakitak. Chay variación wirillapa. Ajá. Manam huk clase wanasqa. Chaymi wanas euskera wak Europapi llamkaqkunapa yaqa yaqa chaynalla. Wanas laya niq layas. Layas. Wanas layas. Imamantataq ruwanku chayta? Kullumanta, Kullumanta, fierro umayuq icha. Ajá, chayna fierro umayuq sukiyuq, sukin, Ya, sukin chaywanri chakinku. imatataq ruwankichik? Champatachu tikrankichik icha imatataq ruwankichik? Champata tikraspa suyunakuspa llamkaniku. Chayna llamkani. Achka runa. Achka runa. Chaypipas kachkayman karqa. Kayta willaykuway. Chay ayni ruwayqa watan watanchu chaynata llamkankichik llaqtaykichikpi unaymantaña? Watan watanmi kay Asociación Cultural Akchik Pacha nisqan ruwachkan chay ayni minka. Ayni minka naman castellanopi más o menos nanapaq riqsinapaq na sutin rik autosuficiencia alimentaria. Chaypa, chayna, chay ayni minka. Chay hatun llamkaykunapi qamkuna kawsaykunata tarpunkichik, allpata allichankichik, tukuy ima rurunanpaq. Allin mikuy kananpaq. Imaynataq kachkan chay llamkaynikichikpa rurunri? Na imam sutin seguridad alimentaria nisqan allin mikuyta tarisun. Achkaya kachun, pero allin mikuy. Ima kawsaykunataq aswan allinta rurun llaqtaykipi? Nakuna ima sutin sara, papa, achita nisqan, chaykunatan tarpuniku. Anllallawya. Chaymantari uywakuna michinapaq kachkanchu pasto, campo, icha Kanmi. Chaymantaqa kantaqmi riki uywakunapaq, vacakunapaq, llapan animal nisqankunapaq riki kan pastoqa. Willachaykuway chay huñunakuyniki sumaq sutichayuq. Akchiq Akchiq pacha. Akchiq pacha. Ah, chayna. Sumaqcha. Macro nisqanpiqa Ari. Luz del universo nisqa. Nis. Ah, chayna. Pachanchikpa akchiynin. Akchiynin. Mana akchiwan, mana akchi kaptinqa imatapas rikuchiwanchu. Mana yariki. Mana ima pachatapas. Imapas kawsanmanchu. Ah, imapas kawsanmanchu. Ya, Chay. ima aypaytataq munachkankichik chay huñunakuynikipa llamkayninwan? Nata chay nisqaytaña riki autosuficiencia alimentaria, la seguridad alimentaria nisqanta. Warmakuna, machu payakuna mana yarqaymanta kanankupaq. Mana yarqaymanta kanankupaq ni hamuqkuna kaymanta lluqsinqaku yarqaymanta mana purinmankuchu runa. Chay kanman riki mana pipas kayman hamunchik allin mikunapaq mana yarqaymanta kanapaq. Pero chayqa riki andino llaqtakunapa yachayninmi. Ah, chay. Chaynampatam ñuqanchikqa riki rimanakunchik hinampa tukuy imata ruranchik. Kayta willachaykuway. Chay ruwasqaykichikman maykunamantataq rirqaku chay qullanirukuna? Imapitaq chay llallinakuy karqa? Namanta ima sutin kay Ancashmanta, Ayacuchomanta, Huantinokuna, Mamallay. Qosqomanta. Qosqomanta, llapan huancavelicano nisqankuna, runakuna, chaykunam huñunakuraniku. Mayqintaq aswan allinta llamkarqa? Mayqinkunataq? Manach allintash kay hermanos Trillo nisqan Kikllumanta, paykunam maqtachata llamkanku iskaywan. Iskaywanas. Iskaywanra. Iskaywan. Paykunach kanqa kimsa wata ima, tawa wata ima, mana ñawpaqpi manaraq pipas llallinqachu paykunata. Ñuqaña rirusaq. Ari, chaymi llallinkamusunchik paykunata. Kayta niykuway. Haykapitaq musuqmanta kayna huñunakuy, kayna atipanakuy kanqa? Turistakunari achkachu richkanku, chaymanta rimachaykuway. Richkanku achka, ñuqaykupa Akchikpacha nisqanpa asociación enteron mundopi chayrayku riqsiwanku. Hinaptin paykunaman yachachiniku, kaytam ruwachkaniku, paykuna wak Europa, Estados Unidos chaypi nanku mirachinku kay ñuqaykupa ruwasqaykuta. Hinaptin lliw paykuna hamunku. Huancavelicañataqmi mana riki kay Alemania, Estados Unidos runakunapaq mana kanchu na rinankupaq. Ari, Gobiernokunamantaqa rinqakum. Kusikunim kay allin llamkay llamkasqaykichikmanta. Chayna kaptinqa huk punchawña tupanakusun. Allinmi kaychata niykuna. Nichaykuy. Polan Laki niq pay riki kay teoría nisqankunata ruwan ayni minkamanta. Yachayniyuq. Yachayniyuq, pero ayni minkamanta ruwan pay. Polan Laki. Imatataq nirqa pay chayman? Pay riki nin, manam pitapas tumpachwanchu na hukman kasqanchikmantaqa, kikillanchik huchayuq kanchik, huchayuq kanchik. Kikinchik ruwasun llapa tarpuykunata, llapa imakuna kikinchik, mana pipan pimanpas tumpaspa. Chaynata nin Polan Laki, pero chayqa ayni minka napa inkakuna, pre-inka, inkakunapa kaynin riki, sumaq kawsaynin. Kikinchikpa makinchikpim allin kawsayninchik kachkan. Con todo cariño a la tierra de la amistad, Ñawli Huancavelica.